Mɛ ce TBC kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpónɔ mǐtɔn lɛ́ɛ to jlɛ̌ mɛ. Gan e nɔ xo bɔ mǐ nɔ ɖótó nǔwiwa mǐtɔn, bó nɔ kpɔ́n nǔwiwa mǐtɔn he ylɔ́ ɖɔ hwɛndo wuntun, gan lɔ wɛ xo, bɔ mǐ lɛ́ ka ko sɔ́ wá. Mǐ wá ná mi ná xomɛhun e mi nɔ ɖó to wǐwá lɛ́ɛ sín aliho jí wɛ zɔ́n mǐ ɖɔ nǔ dó mɛ kpó ɖɔ mǐ ní kú dó égbé sín azǎn. Nǔwiwa e nyí ɖɔ hwɛndo wuntun, mǐ ná nywɛ́ ɖɔ haɖokplɔ́ ɖɔ nǔ e nyí hwɛndo mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ, akɔmímlá wɛ ya, hɛ̌nnusu lɛ́ɛ wɛ ya, ée ba sí vodún numɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ ya, énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí hwɛ mǐ nɔ ba sí to nǔwiwa éhe jí. Be mǐ dín dǒ ná dó gbɔn nǔwiwa hwɛndo mɛ sín aliho jí tɔn, mɛɖaxó mǐtɔn Dah Logbo Richard, Dah Lodé Logbo Richard, mǐ dɔn sɛ bɔ d'é go, bɔ mɛ énɛ́ ba sí mɛɖé bɔ hunzɔ́n lɔ wɛ nɔ wa titewungbe. Hunzɔ́n wiwa étɔn sín aliho jí, nǔ ɖé nyí nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e nyí vodún e è nɔ ɖɔ énɛ́. Dudua wɛ ya, Aho wɛ ya, Ogu wɛ ya, Ganbara wɛ ya. Émí dó ɖɔ vodún numɛsɛn lɛ́ɛ é dédé bó sukpɔ́ titewungbe. Bɔ vodún lɛ́ɛ sín aliho jí, azɔn ɖé mɛ jɛ́n ɖokpó ɖokpó ka te. Ɖěe é ka yi gbɔn, mǐ lɛ́ ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ go wɛ zɔ́n. Mǐ lɛ́ TBC sín mɛ lɛ́ɛ dó yi tɛn énɛ́ mɛ, mǐ kpɔ́n vodún e to hwɛndo étɔn mɛ lɛ́ɛ wɛ. Hwɛndomɛ mǐtɔn sɔ́n xɔ e mɛ mǐ ná nywɛ́ ɖɔ mlɔ vodún e to hwɛndo Dah Alɔɖé Logbo Richard tɔn mɛ lɛ́ɛ, vodún lɛ́ɛ é sukpɔ́. Xɛvíozo. Vodún énɛ́, vodún ɖé wɛ nyí bó tíin to hwɛndo lɔ mɛ. Mǐ ko ɖɔ ná mi bɛ́ sɔ́n do hwenu ɖ'ayǐ ɖɔ vodún he kɔn mǐ gbɔn to hwɛndo Dah Alɔɖé Logbo Richard tɔn mɛ lɛ́ɛ é sukpɔ́ titewungbe, ɖó un ɖɔ ná mi ɖɔ to hwɛndo énɛ́ mɛ, Ogu é tíin to flɛ́n, Odan sɔ́ tíin to flɛ́n. Be mǐ ná ɖɔ ná mi din fí e dó gbɔn Ogu, mǐ nɔ se Ogu Ogu, bɔ è nɔ ɖɔ vodún nyí gǔ. Alɔkpa e Ogu lɛ́ɛ tíin dó alɔkpa alɔkpa wɛ. To Dah Alɔɖé sín hwɛndo mɛ, yɛ ɖé mǐ kpínkpɔ́n wá yi din fí, bɔ é nyí Ogu énɛ́, ɖěe é nɔ xo ɖɛ ná to hwɛndo tɔn mɛ gbɔn, wú mɔ nɛ́ mǐ te nɛ́. Bé mɛ ce TBC yɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ ná mi ɖɔ mǐ lɛ́ɛ mǐ ta yi ɖi nukún mǐtɔn, yi ɖɔ nukún é ba yi ɖɔ fí ma te mǐ lɛ́ɛ to flɛ́n. Dandan mɛ mǐ ka yi tɛn mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ mɛ, nǔɖé ma ɖó ná tín bɔ mǐ ná zé sɛ ɖó dó mi. Mǐ ɖó ná ɖe kpókpó lɛ́ɛ kpó jɛ gbangba bɔ mǐ ɖó ná mɔ. Ényí ɖɔ mǐ ɖɔ nǔmɛsɛn to hwɛndo ɖé mɛ, nǔmɛsɛn lɛ́ɛ kpó mǐ ɖó ná mɔ nukún jɛ go dandan. Yi ɖɔ dan, mǐ lɛ́ɛ nɔ mɔ ɖɔ dan é nyí nǔɖé bɔ susu gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn nɔ ɖɔ xó d'é jí. Dan e tín to hwɛndo Dah Lɔɖé tɔn mɛ. Mi kpɔ́n yɛ ɖě nɔ yi gbɔn to hwɛndo énɛ́ ɔ́ mɛ, mi kpɔ́n yɛ tɔn. Bé ɖokpó ɖokpónɔ mǐtɔn e to nǔ mǐ kpɔ́n to jlɛ̌ mɛ lɛ́ɛ to e ba sí tito mǐtɔn he mǐ zé dó tito yɛdóxíaxwé e nyí TPC tɔn sín alixo jí. Ényí ɖɔ è ka ɖɔ hwɛndo ɖé mɛ bɔ è ɖɔ vodún nǔmɛsɛn d'é kɔn, ní mi kpɔ́n káká, ama é ɖó tɛn tɔn mɛ. Ama ɖó tɛn tɔn mɛ bɔ étɛ́ nǔɖé wɛ kpé sín alixo jí bɔ è nǎ ba yí, è nǎ mɔ ama ján wɛ. To hwɛndo énɛ́ mɛ, yɛ e to wá yɔ mǐ mɔ énɛ́, ama énɛ́ lɛ́ɛ Dah Lɔɖé sín hwɛndo mɛ wɛ ama énɛ́ lɛ́ɛ te, bɔ ama énɛ́ lɛ́ɛ azɔn mɛ wɛ yě te. É nyɔ́, mɛ ce TPC yɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, ɖi lě e mǐ ko mɔ ɖó, bó kpɔ́n ɖó, é jɛ xá ɖɔ mǐ ní gɔ́ wá Dah Lɔɖé Logbo Richard sú de. Un dó sigǎn ná nukúnmɔjɛnúgo étɔn ɖó mǐ wú lɛ́ɛ, mǐ dó xyá mi bɔ mi kpɔ́n. Kpínkpɔ́n gúdo lo, è nǎ se xó, bó ná kpɔ́n nǔ e to flɛ́n. Mɛ ɖaxó, mi kú dó zɔnlin. Un bo kú dó azɔ̌ mitɔn bó kú dó we. Xwégbe lɛ́ɛ lo? Mɛ lɛ́ɛ bǐ to ganjí ma. Mǐ to yɛ lɛ́ɛ dó xyá, yɛdóxyá kpɔ́ntɔ́ TPC tɔn lɛ́ɛ bɔ yě to kpínkpɔ́n bó mɔ dó gbɔn nǔwiwa mǐtɔn hwɛndo wuntun sín alixo jí. Ée mǐ ɔ́ sú ka to fí din fí e, mǐ ná ná nukúnmɔjɛnúgo kpɛɖé dó gbɔn nǔ ɖě yě kpɔ́n lɛ́ɛ sín dali. Mǐ ná bɛ́ sɔ́ xɔ e mɛ mǐ byɔ́, bɔ é nyí ɖɔ vodún nǔmɛsɛn to flɛ́n. Nǔmɛsɛn ɖě yi sá kólé juju dó wɛ mǐ mɔ flɛ́n. Wú jí mǐ ná bɛ́ sɔ́. É ná cɛ ná mi. Cóbɔ ná ná mi gblɔn dó énɛ́ lɔ, ná ɖɔ nǔ dó Mawu gblagada ma só hɔn dó, kpódɔ nǔmɛsɛn lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, kpódɔ mɛ e to kpínkpɔ́n mǐ gan ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ, ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó yě mɛ bǐ tɔn. Vodún e mǐ to ɖiɖɔ énɛ́, Ganbla wɛ. Azɔ̌n ɖě nɔ wa é su. Nɛ́ ɖɔ mɛɖé wá bó hɛn problème étɔn wá, ná ɖɔ é nyɔ́ nɛ́ zé kwɛ́ 20 000 alo 24 alo 21 alo kwɛ́ ɖé kpékpé ɖɔ xó d'é jí ná zé aji nɛ́. Hwenu e ɖɔ xó d'é jí kpó ná kanbyɔ́ Fá. Ɖó nyɛ sɔ́ ba yi mɛɖé bó yi ba yi mɛ nyɛ wɛ kpacɛ ná Fá kantɔ́ commune Ajonu tɔn lɛ́ɛ. Ɖó ná wa nǔɖé nɔ kanbyɔ́ Fá jɛ́n, ná kanbyɔ́ Fá étɛ́ hɛn mɛ e wá. Nǔ e hɛn wá wɛ, Ganbla ali jí é gbɔn bɔ é mɔ nǔɖé ba é te a? Nɛ́ byɔ́ ɖɔ Ganbla ali jí wɛ, dɔn ná yi Ganbla ɔ́ kɔn, bɔ nǔ e Ganbla ɔ́ ɖu ɔ́, ná ná bǐ Ganbla ɔ́ cóbɔ mɛ e wá ɔ́ ɖě ba é te ná nyí mimɔtɔ́, ɖě wɔ tɔn nɔ nyi gbɔn nɛ́. Fí e mǐ wá bɔ mǐ ko dó yě lɛ́ɛ xyá, yɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ bɔ yě kpɔ́n, mǐ lɛ́ ná ná nukúnnúmɔjɛnǔgo nǔ e ɖokpó ɖokpó nyí to hwɛndo lɔ mɛ. Nǔ kpódó xó e kpo lɛ́ɛ mǐ ná to ɖiɖɔ ɖó mǐ mɔ ɖɔ mǐ ɖɔ Ganbla tɔn. Un jló ɖɔ gbɛ̌kplídókpɔ́ tɔn, nǔ e yě kpɔ́n to xɔ lɔ mɛ lɛ́ɛ, mǐ ní tínmɛ ná yě bó ɖɔ azɔn ɖokpó bó nɔ wa. É ná cɛ ná mi. To bɔ dó Ganbla lɔ wú fínɛ́, mǐ nɔ ylɔ́ ɖě ɖɔ Ganbla Ahoho, bɔ é bɔ dó Ganbla ɖě mǐ sa fɛ́ ná wɔ, púdu kɛ́ɖɛ́ wɛ nɔ zán. Mɔ̌ ɖokpó lɔ wɛ ali ɖě jí ofɛ́nɔ lɔ te wí ján wɔ su te mɛ mɛyí mɛyí wɛ ɖó gbɛmɛ fí. Gbɛtɔ́ nɔ nyí súnnusi cóbó nɔ hɛn nyɔ̌nusi sɛ́ wá gbɛ. Gbɛtɔ́ nɔ nyí nyɔ̌nusi cóbó nɔ hɛn súnnusi sɛ́ wá gbɛ. Nɛ́ ɖɔ ɖě mǐ kan du lɔ, sɛ́ súnnu lɔ tɔn ma nyí ɖɔ Ganbla ofɛ́ tɔn jí wɛ é yi. Bé ɖě bɔ dó fɛ́ tɔn lɔ jí wɛ mǐ ná wa azɔn nɛ́ te cóbɔ nǔ e ba é te é ná mɔ. Bɔ dó fínɛ́ mǐ ná mɔ ɖěvo to fínɛ́, wɔ su sɔ́ basi Aho. Mɔ̌ ɖokpó wɛ hwe ɖé mǐ kan kplɛ, bɔ é byɔ́ ɖɔ nǔ e ba mɛ lɔ te, mɛ énɛ́ kɔn wɛ mǐ ná yi, cóbó ná ná nǔ e ba é te nǔ énɛ́, cóbɔ mɛ lɔ ná mɔ nǔ e ba é ɖe ɔ́, mǐ ná sɔ́ yi wɔ su kɔn. Kpódɔ nǔ e to fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, ofá wɛ nɔ ɖe nukún ná mǐ ɖɔ mɛ e gɔ́n wɛ mǐ ná yi cóbɔ nǔ e ba mɛ lɔ te ná mɔ, cóbɔ mǐ nɔ yi yě gɔ́n. Ɖokpó ɖokpó wɛ ɖó azɔn etɔn to fínɛ́. Mi ɖɔ nǔ dó mi ba ó, ɖi lě e mi ko ɖɔ ɖó ɖɔ ɖokpó ɖokpó wɛ ɖó azɔn etɔn to fínɛ́. Hwɛ̌ kpó mǐ ná sɔ́ wá yi nǔmɛsɛn ɖěvo kɔn. Xó e ná kanbyɔ́ mi wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Ogǔ wɛ mi ɖu ya, kabǐ mi ɔ́ su wɛ cán tito mitɔn bó zé dó mɔ̌? É ná cɛ ná mi. Ogǔ wɛ un ɖu. Otɔ́ ce zín tɔ́, é nɔ nyí Dosú Mitlɔn Dakɔjí. Ní è ná ɖɔ Danzɛ́nxó to commune Ajowun ɖ'ayǐ, yě wɛ nɔ basi. Bɔ é ka basi káká bó jó ná ovǐ étɔn ɖě nɔ nyí Asɔ Dakɔjí, Asɔgba, é ba yi tɔ́ nyɛ tɔn. Tɔn tɔ́ ce wá zé jɛ fí ɖé bó dó vɔ ná, bó wá jó dó, bó ka basi káká égbé din ó yi nǔgbó ɖɔ tɛn. Tɔn é wá jó dó ɔ́, nyɛ ma tɛ nɔ ɖi ké nǔ énɛ́ lɛ́ɛ xó, amǐsa wɛ nɔ yi. Mɛ e xó e ɖɔ un te fí mɛ e lɛ́ɛ ná wú nyɔ́ mi d'é mɛ susu ɔ́, amǐsa nɔ yi. Tɔn nǔ e Mawu ka ɖɔ a ná wa jɛ́n a ná wa, nǔ e sɛ́ dá dó jǐ we ɖɔ a ná nyí jɛ́n a ná nyí. To nukɔn mɛ, tɔ́ ce nɔ xo dlɔ̌ mi ɖɔ mɛɖaxó, nǔ e tɔ́ émítɔn ɖɔ mí ní bló ɔ́ ma kpé wú, mí ka kpɔ́n to vǐ lɛ́ɛ bǐ mɛ ɔ́, nyɛ ní tɛ́nkpɔ́n jɛ ali lɔ jí. Ná ná jɛ ali lɔ jí gbɔn, mɛ kúkú nɔ ɖɔ xó ná mɛ e to gbɛ wɛ a? É nɔ nyí nǔ kpacá ná bɔ nú é mɔ ya ce ɖɔ ya gba wá mɔ, mɛɖaxó ce ko kú mɔ, ma ka mɔ dó axwé ɔ́ xo dlɔ̌ lele bɔ é ɖɔ a? Yɛsu dó mɔ̌ ɖɔ we ɔ́, tɛ́nkpɔ́n bó yi mɔ mɛ mitɔn lɛ́ɛ, yě ná ɖe nǔ e nyí mɔ̌ ná we. Fínɛ́ un wá yi mɔ yě bɔ yě ɖɔ ofá e ná kan d'é jí. Fí e wá kan fá ɖɔ é ɖo dandan bɔ a nǎ jɛ ali towe tɔ́ towe tɔ́ zín ali jí ɖe wú nɛ́. Donc fí e un bɛ́ azɔn lɔ wiwa te kpɛɖé kpɛɖé, bɔ nɛ́ nǔɖé ma yɛ mi nɛ́ mlɛ́ zǎn mɛ, bó xo mlɛ́ Dosú Dakɔjí dó Mitlɔn alo Dakɔjí Asɔgba, yě nɔ zé dó gbɛzán mɛ ná bɔ nɔ mɔ nɔ bló, bɔ mɛ lɛ́ɛ dó nɔ kpa gigo ce wú nɛ́. Mi ɖɔ xó dó xó mɛ ní fí e ɖɔ mlɔ, é ba ɖɔ mi ɖu gǔ étɔn wɛ. Gǔ wɛ un ɖu. Étɛ́ mi nɔ ba ɖ'ayǐ kpódó wá to ali énɛ́ jí to égbé? Tailleur wɛ un nɔ ba yi. Haute couture wɛ un kplɔ́n. Donc bó ɖó azɔnví ayizɛ́n cóbó sɔ́ flí yě mɛ bǐ. Donc ɖě un ka to azɔn lɔ wa, azɔn lɔ ma to nukɔn yi ɖó. Un bló káká kpeteví, un bló káká kpeteví, mais ɖě un wá jɛ ali éxé jí, bó ɖɔ kpó alɔgɔ́ Mawu tɔn kpó numɛsinlɛn tɔn kpó, tɛnmɛ nɛ́ égbé, mɛ e nyɔ́ mi lɛ́ɛ ná ɖe kúnnu ná mi. Nyɛ sú bó tɛ ɖɔ xó e fí ní zé wɛ. Mɛ e nyɔ́ mi lɛ́ɛ nyɔ́ tɛnmɛ te égbé wɛ zɔ́n bɔ un mɔ ɖɔ gigo ɖaxó to jǒ zín ali ɖé zín ali jí un jɛ jí hwa ná mi. É nyɔ́. Mɛ ce TPC yɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, ná ɖɔ ná mi ɖɔ étɛ́ wɛ zɔ́n mǐ ɖó kan xó mɔ̌kɔ byɔ́ Dah Lɔɖé Logbo Richard. Ɖó susu gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ tíin bɔ è nɔ jló ná mɔ dǒ ná ɖɔ mɛ lɛ́ɛ, mɛ gbɛtɔ́ e mi ka yí, gbɛtɔ́ alɔkpa tɛ́ ka wɛ? Ɖó mɛ lɛ́ɛ tíin ɖi fí e yɔ́sú yě nɔ tɔ́n bó nɔ xɔ nǔ yětɔn lɛ́ɛ, mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖu gǔ yětɔn. Wɛ zɔ́n wɛ kpó mǐ ná dó yi nukɔn to nǔwiwa lɛ́ɛ mɛ, un ɖó ná kanbyɔ́ ɛ, bɔ mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e nyí nǔ e mǐ ɖo basi go. Ɖó hwenu e mǐ tɔ́n sɔ́ xɔ lɔ mɛ, nǔ xɔ lɔ mɛ nɛ́ tunwun ná mǐ nɛ́. Mǐ ka tɔ́n sɔ́ xɔ lɔ mɛ bó dó wá. Ɖě mǐ jɛ kɔ́ wú, nǔ ɖě mǐ mɔ bɔ un ɖɔ ná mi ɖi fí bó ɖɔ xɛvíozo, odan, nǔ lɛ́ɛ kpó mǐ gbɔn yě kɔn. Xɛvíozo to hwɛndo mitɔn mɛ, azɔn tɛ́ mɛ ɖi flɛ́n? Xɛvíozo lɔ, tɔ́ ce zín tɔ́ ɖě nyí Dǒ Mitlɔn de Dakɔjí lɔ wú wɛ ɖó nǔ étɔn ayǐ, bɔ to égbé ján tɔ́ ce Dakɔ Asɔgba zín nyǐkɔ mɛ. Yě ɖɔ nɛ́ ɖɔ nǔɖé flúflú mì bɔ mǐ to nǔɖé ba káká bɔ mǐ yi xɛvíozo lɔ kɔn, mǐ yi ba kan fá, bɔ mǐ yi xɛvíozo lɔ kɔn, bó byɔ́ bó xo ɖɛ fínɛ́, mǐ nɔ mɔ nǔɖé ba mǐ te. Donc wɔ sú nyí nǔ bɔ un bo tɛ zé nǔ e xwedótɔ́ dǎgbó ce lɛ́ɛ tɔn ɔ́, wɔ sú ma gǎn nɔ lɛ́ɛ zɔ́n bɔ un zé wɔ sú dó amɛ xwé bɔ yě ɖó wɔ sú ayǐ mì to fínɛ́. Bɔ ɖě mi ka yɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ mɔ din fí mi ɖo ɖɛ xo ná xɛvizo lɔ, mǐ mɔ hunsɔgbe mi dó alɔ mɛ. Étɛ́, azɔn tɛ́ mɛ wɛ énɛ́ ɔ́ te tawun? A nǎ ɖɔ xó ná vodún ɖé, vodún lɔ ɖó gbeyíɖɔtɔ́, nǔ e ná ylɔ́ ɛ bɔ é ná se ɔ́ ma. Asɔgo lɔ wɛ nǔ e nɔ ylɔ́ olúkoso ɔ́ ba é, cóbɔ é nɔ se ɔ́. Nɛ́ mɛɖé nyí ɖɛxotɔ́ xɛvizo tɔn bó nɔ xo ɖɛ to fí ɖé kpékpé, nɛ́ ma ɖó asɔgo énɛ́ ǎ, bɛ́ mɛ énɛ́ ma xo ɖɛ ó. È ɖɔ ma asɔgo lɔ wɛ. È nǎ mɔ ján wɛ. Asɔgo lɔ nǔ wɛ nyí bó nyí hwɛndo mɛ sín nǔ bɔ è nɔ zé dó vodún lɔ kɔ ná mɛ a, kabǐ nyí ɖɔ mlɔ è ɖó xɛvizo ayǐ bɔ é ɖo flɛ́n, è hɛn ná wá mɔ asɔgo gbɔn gúdo? Xɛvizo. Égbé nǔɖé lɛ́ɛ wá jɛ agban jí. Nɛ́ è nǎ ɖɔ xɛvizo to fí ɖé bɔ è ɖó ayǐ ɖó fí ɖé bɔ asɔgo énɛ́ ma d'é kɔn, bɛ́ è ma ɖó xɛvizo ayǐ ǎ mɛ lɔ, é gbɛ́ kpo d'é go. Donc asɔgo énɛ́ nukúnmɔnú lɔ tɔn wɛ ná ylɔ́ ɛ bɔ é ná se ɔ́. Donc é nɔ ɖó ján wɛ. Fí e ɖó xɛvizo ayǐ ɖó, asɔgo nɔ nɔ fínɛ́ ján wɛ. Xɛvizo ɖě aga bo ɖo nǔ ɖɔ lɔ ján wɛ nyí ɖě ɖo do lɛ́ɛ. Oui, ján wɛ. Oui, ján wɛ. Nǎ mǐ gán mɔ vogbɔn tɔn gbɔn, ɖó mǐ nɔ se ɖɔ mlɔ xɛvizo ɖé lɛ́ɛ zɔ́n nɔ tínmɛ xɛvizo tata bɔ gbɛtɔ́ ɖó mɛ e kpíkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ din fí, yě ɖó jlɔ́jɛ ná dó aka xó byɔ́ mǐ ɖo gúdo tɔn. Ɖě mǐ ka fí din fí, mǐ zɔ́n mǐ ná ɖɔ kpɛɖé ɖó mɛ élɔ́ ɖɔ xɛvizo ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é nɔ nyí ɖɔ mlɔ xó e ɖɔ un ɖe ó yé mi. É yé mi, xó nǔgbó ján mi ɖɔ. Xɛvizo ɖokpó wɛ tíin. Ɖě kpo ba yi ɖɔ nǔ ba nǔ do biba gbɛtɔ́ tɔn wɛ nɔ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ to nǔɖé jló é lɛ́ɛ ba yi. Amɔ̌ nǔ e a wa, a ná bɛ́ lě tɔn, vǐ towe ná bɛ́ ján wɛ. Mɛ nyɛ tɔn ɖě fínɛ́, xɛvizo ɖě Mawu dá ɖokpó lɔ, bɔ mɛxó lɛ́ɛ nɔ zé ɖó te, bɔ è xo ɖɛ ná è nɔ mɔ nǔɖé ba è ɖe, wɛ nyɛ tɔn ɖě fínɛ́. Eyɔ́. Mǐ mɔ xɛvizo to hwɛndo mitɔn mɛ bɔ mi xo ɖɛ ná, bó ɖɔ nyí yě byɔ́ nǔɖé to é kɔn è nɔ mɔ. Mɔ wɛ. Étɛ́ lɛ́ɛ wɛ xɛvizo lɔ ka nɔ ɖu? Étɛ́ lɛ́ɛ mǐ dó nɔ xi wɛ? Ɖó vodún ɖé ma tíin bɔ è nǎ nɔ ma ná ɛ nǔ ɖé ná ɖu bɔ é ná se ɔ́ kabǐ. Mɔ wɛ. Étɛ́ lɛ́ɛ mǐ dó nɔ xyɔ́ xɛvizo? É ná cɛ ná mi. Mǐ ná xyɔ́ xɛvizo ɔ́, mǐ nɔ mɔ kokló wěwé, asú ɖokpó, asi ɖokpó. Asi lɔ gǎn gɔn ma nyí wěwé, kokló ɔ́ gǎn sɔ́ gɔn ma nyí wěwé, mɛ énɛ́ nyí wěwé nɔ yá wǔ nyɔ́. Mǐ ná mɔ atá avǐ, mǐ nɔ mɔ ayiví mǐtɔn, è nɔ ɖa ayiví, nǔ ami vɛvɛ, soɖabi, nǔ e mǐ nɔ xwíyɔ́ é ná lɛ́ ján nɛ́. Bɔ ɖagbe tɛ́ wɛ xɛvizo lɔ é nyí bó nɔ wa ná mɛ, ɖó nǔwatɔ́ wɛ mǐ nyí din fí é? Nyí gbɛtɔ́ ka ɖó wǔdó nǔɖé tɔn bó wá mǐ ɖe hwɛndo mǐtɔn mɛ dandan mɛ, é ná ɖɔ xó ɖé lɛ́ɛ kpó mǐ kpó ján wɛ. Azɔn tɛ́ wɛ xɛvizo lɔ te ná mɛ e nɔ wá mǐ ɖe lɛ́ɛ? Bon, xɛvizo ɖě to fínɛ́, gardien ɖaxó ɖokpó wɛ nyí ná nyɛ ɖě to fí bó nyí ná hwɛndo ce. Bɔ é nyí ná ɖɔ mɛ e wá kan fá, bɔ xɛvizo ɖɔ ní xo ɖɛ ná émí. Nɛ́ xɛvizo byɔ́ ɖɔ mɛ énɛ́ xo ɖɛ ná émí, donc é dó xlɛ́ xɛvizo to hɛ̌nnu mɛ lɔ tɔn, bɔ tan ma se étɔn zɔ́n bɔ é ma nyí ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn fínɛ́, bɔ fá ka ɖe tɔn, ní xo ɖɛ nɛ́ to fínɛ́, é ná cɔ́ ɛ gbɔn aɖisí amyɔ jɛ́n, bɔ nɛ́ ɖɔ mɛɖé lɛ́n nyanya étɔn ján wɛ. Xɛvizo ɖě xo ɖɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ná yi ba mɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɔ. Ɖě é ɖe gbɔn nɛ́. É nyɔ́, mǐ ɖɔ nǔ dó mi gbáwó, ɖi lě e mi to kpíkpɔ́n mǐ ɖo TPC yɛkpɔ́ntɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ, é víví ná mi gbáwó. Bɔ mi wlɛ́ to jlɛ̌ e mɛ mi to kpíkpɔ́n mǐ kpódó xomɛhunhun ayǎjijɛ kpó, bó nyí ɖɔ yɛdóxíá éxe é ko nyí nǔɖé bɔ mǐ zé dó tɛn ɖé mɛ, bɔ gǎn lɔ xo mǐ nɔ sɔgbe dó mi go ján wɛ. Dǎ lɔ ɖé Logbo Richard. É si ɔ́. Mǐ ná ɖɔ nǔmɛsɛn lɛ́ɛ sín xó hwɛ̌ kpó ná sɔ́ agɔ̌ wá xó lɛ́ɛ jí. Mǐ mɔ ɖɔ to yɛ ɖé wá yi lɛ́ɛ mɛ, Ògún, mǐ hɛn mǐ jɛ Ògún kɔn, bɔ Ògún mǐ xo ɖɛ ná Ògún. Azɔn tɛ́ mɛ Ògún te to hwɛndo mitɔn mɛ? É ná cɛ ná mi. Vodún Gǔ énɛ́, mɛɖé ma gbɛ mɛ fí, bó ná ɖɔ mì ná wa nǔ bó ná ɖe gǔ kpo. Nɛ́ mɛ lɔ gbɛ́ nɔ ylɔ́ Mawu, é ko ylɔ́ Gǔ. Ɖó nǔ e ko to gbɛ mɛ fí bǐ, Gǔ wɛ bló bǐ. Bɔ nɛ́ nyí a wá nyɛ gɔ́n, un ko ɖɔ nyɛ tayǐɖi dotóo lɛ́ɛ wɛ, a ma gǎn wá nyɛ gɔ́n tlóló ɖɔ xomɛ wlí bɔ ná zé amasinkwín bó ná we, ná zé nǔɖé bó zán ná we. Ná kan xó byɔ́ fá ɔ́, hǔn mi la ján wɛ hwɛ̌. Nɛ́ fá byɔ́ ɖɔ mɛ lɔ azɔn e ma sɔ́ yi nɛ́, alǒ vǐ e ma mɔ ji, alǒ gǒdo ma yi, nukɔn ma yi, bɔ é Gǔ ɖe ná yi, bó ná xo ɖɛ ná. Ɖó Ògún ɖo ali ɖésú, mì wɛ nɔ sú ali, mì wɛ sɔ́ nɔ hun. Donc nɛ́ mǐ jɛ Gǔ kɔn, bó xo ɖɛ ná mɛ lɔ to fínɛ́, kpó alɔgɔ́ Mawu tɔn kpó, nǔmɛsɛn lɛ́ɛ tɔn kpó, mɛ lɔ é ná mɔ ján wɛ. Donc ɖěe Ògún xó ɖe gbɔn nyɛ ɖe wú nɛ́. Bɔ étɛ́ mǐ mɔ ɖɔ mǐ zé aza ɖó mɛ e to yɛ mǐtɔn kpɔ́n lɛ́ɛ, yě ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ lɛ́ɛ go wɛ zɔ́n bɔ mǐ lɛ́ ɖó ná kan xó byɔ́ mi. Ɖó un nɔ ɖɔ tɛgbɛ ɖɔ mɛ e to tɔkpá wɛ nɔ kan hǔn xó se. Ényí ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ma tɔkpá, è ma ka kan hǔn xó se mɛ e to tɔkpá. Tɔjíhún ɖɔ mǐ te nɛ́. Un kanbyɔ́ ɖ'ayǐ ɖɔ mɔ̌ lɔ, hun sɔgo ɖě mǐ dó xo ɖɛ ná xɛvizo, étɛ́ zɔ́n mǐ wá Gǔ kɔn, bɔ é nyí ɖɔ mɔ̌ lɔ mǐ ma zán Hunzo go bɔ nyí ɖɔ aza e mǐ zán. É ná cɛ ná mi. Nǔ ɖokpó ɖokpó wɛ ɖó, vodún ɖokpó ɖokpó wɛ ɖó ɖɛ̌ etɔn, bó ɖó gbeyíɖɔ etɔn, bó ɖó nǔ e nɔ se bó nɔ sí ɔ́ mɛ. Aza wɛ nɔ ylɔ́ ogǔ bɔ é nɔ sí ɔ́ mɛ. Ɖó ogǔzɔn wa mǐ ɖe, ogǔ wɛ nɔ ylɔ́ ogǔ bɔ ogǔ nɔ sí ɔ́. Wɛ zɔ́n bɔ mǐ nɔ zé énɛ́ dó nɔ ylɔ́ ɛ, bɔ é dó nɔ sí ɔ́ mǐ. Donc, wɔ̌sú ma ka sɔ́ nɔ ɖu nǔ su ɖé. Kokló étɔn, ami vɛvɛ, wɔ mɛ wa ahan nú, é mɔ ɖi ké nǔ e ahan syɛ́nsyɛ́n ɖé kpékpé, bɔ ní ahan hɛn ɖe fínɛ́, ahan víví, wɔ ná hɛn sɔ́ yi fínɛ́. Étɛ́ wútu ogǔ mɔ ɖi ké ahan syɛ́nsyɛ́n? A, Mawu ma ɖi ké nú mɛ fínɛ́ ma ɖi ké. Ogǔ mɔ wa ahan syɛ́nsyɛ́n ɖó nǔ gángán wɛ, nǔ gángán wɛ bɔ nɛ́ nya ɖɔ nya jlá nǔ ɖó wɛ. Nya jlá nǔ ɖó wɛ zɔ́n bɔ hlɔ̌nhlɔ́n ɖě ɖ'é sí zɔ́n bɔ mɛxó lɛ́ɛ ɖó ami ɖé mɔ hɛn ahan yě ɖe, ahan syɛ́nsyɛ́n yě ɖe. Yě ɖe gbɔn nɛ́. É nyɔ́. Bɔ étɛ́ ogǔ nɔ ɖu? É nɔ ɖu kokló, é nɔ ɖu ami vɛ, ajɔ, mǐ sɔ́ nɔ hu cukú asú ná. Ɖó é nɔ jɔ, bɔ nɛ́ nyí mɛ lɔ to nǔɖé ba, bɔ gǒdo ma yi nukɔn bɔ gbɛzán étɔn ma sɔ́ ɖó nukɔn, é ma ɖó gǒdo ɖě. Bɔ é ján, é ján bǐ. Bɔ é ján bǐ, bɔ é gbɔn ɖě keca, é lɛ aɖǐ é gló, é zán nǔ bǐ é gló bɔ gǔ ka byɔ́ ɖɔ ní xo ɖɛ nɛ́ mi. Mǐ nɔ ɖɔ ami ɔ́ ní xɔ cukú asú ɖokpó wá, bɔ mǐ nɔ jɛ ami vɛ kpódó ahan víví kpó, jɛ ajɔ kpó, vɛvɛ kpó, nɔ jɛ gǔ kɔn, nɔ xo ɖɛ ná gǔ lɔ. É ka ɖó ɖě mǐ nɔ hu gǔ lɔ, mǐ nɔ hu cukú lɔ gbɔn ná gǔ lɔ, ɖó è nɔ hɛn, bɔ hǐ ɖokpó e ɖó ná nyi bó ná sɛ́n ta étɔn ná gǔ lɔ, mɔ̌ mǐ nɔ hu ɖó. Énɛ́ ní è hu ná ogǔ lɔ kpó alɔgɔ́ Mawu tɔn kpó, é ná ɖi ná mɛ lɔ, mɛ lɔ mɔ nǔ e ba é ɖe ɖiɖɔ ní é zán awlé ɖɔhun. Mɔ̌ é ɖe. É nyɔ́. Mɔ̌ é ɖe. Mi ba si gba ó. Mi kúdó nukúnmɛ jɛ nǔgo ná mɛ. Mɛ ce TPC ɖagbekpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, ɖi lě e mi to mimɔ gbɔn. Dǎ lɔ ɖé Logbo Richard, to hwɛndo yětɔn mɛ nǔmɛsɛn ɖé ɖó lɛ́ɛ wú jí mi to xó ɖɔ ɖo. Mi ka xó ɖɔ dó nǔmɛsɛn ɖé ɖó lɛ́ɛ jí. Mi wlɛ́ un dó sigǎn mɔ nukúnnú jɛ go ɖɔ ényí ɖɔ hwɛndo wuntun nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ ko dó vɔ̌ ná, bɔ égbé din fí e é wá nyí nǔ bɔ mǐ wá to hudó tɔn mɛ. Ényí mǐ mɔ̌kɔ lɛ́ɛ ma ka tíin, nǎ mǐ gǎn gbɔn dó mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɔ̌kɔ lɛ́ɛ go wɛ zɔ́n ɖɔ un dó mi ɖɔ è hwe kpókpónu to nǔwiwa lɛ́ɛ mɛ, mǐ nɔ ɖó ayi mǐtɔn d'é jí, bó nɔ kpɔ́n nǎ dó sigǎn dó ɖó nukúnnú jɛ nǔ go dó nǔɖé lɛ́ɛ sín dali. Mǐ ná gɔ́ wá odan sín xó jí. Dǎ lɔ ɖé. É se ɔ́. Odan. Mǐ nɔ se ɖɔ odan, odan. Odan to nǔ kan mɛ bɔ è nɔ ɖi bó ná. Bɔ è ka sɔ́ ɖɔ è sín dan è dó xwé gbe. Mǐ jló ná mɔ nukúnnú jɛ go ɖɔ dan ɖé è nɔ ɖɔ énɛ́, étɛ́ wɛ nyí odan tawun? Nǔ e dan nyí, mǐ ná tunwun ná yě wú mɛ ɖě to mǐ kɔn lɛ́ɛ. É ná cɛ ná mi. Mi mɔ danxó ɖě è nɔ ɖɔ énɛ́. Mawu ɖě ko dó agbɛ étɔn ko dó nǔ ɖokpó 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 ná acɛ nǔ ɖokpó ɖokpó wɛ bɔ nǔ ɖokpó ɖokpó wɛ ɖó ali étɔn. Odan énɛ́ din, ní a nyí gbɛtɔ́ gbɛmɛ fí bó nɔ nu sin, a ko xo dó dan xóxó, dan ko wa ɖagbe ná xóxó, ɖó dan sin wɛ. Osin wɛ nyí dan wú ɔ́. Odan énɛ́ din nɛ́ ɖɔ gbɛtɔ́ wá mǐ gɔ́n, bɔ mǐ kan nǔ bɔ é besoin ɖɔ odan de wɛ é ná yi, bɔ mǐ jɛ dan de bó xo ɖɛ ná dan. Nǔɖé ba mɛ lɔ te, é ná mɔ jɛ́n. Hɛ̌nnu lɛ́ɛ bǐ ka sɔ́ dó dan. Hɛ̌nnu ɖě gbɛ́ to Bénin fí lě, ma nyɔ́ Togo ɖe. Amɔ̌ Bénin fí bǐ wɛ ɖó dan. Hɛ̌nnu ɖé ma tíin bó gɔn ma ɖó dan. Hɛ̌nnu bǐ wɛ ɖó dan. Ɖó hwenu e mɛxó lɛ́ɛ, Mawu ko dó agbɛ étɔn dó Bénin wú ɔ́ to lě, Mawu ko ná acɛ ɖɔ hɛ̌nnu ɖokpó ɖokpó nǔ lě jí é jɔ ɖó, nǔ lě jí é ka ná sɔ́ gbɔn. Ɖó dan wɛ nɔ fá nú bǐ. Hɛ̌nnu tɛ́ nya tíin bó mɔ zán sin. Ní hɛ̌nnu lɔ gbɔ zán sin dódó bé dan to hɛ̌nnu lɔ, ɖó dan e nɔ ná sin hɛ̌nnu. Mawu wɛ dó sin, amɔ̌ dan e nɔ ná sin. Dan e nɔ fá nú bǐ, dan e nɔ ná nǔɖé ba mɛ bǐ e, mɛ ɖokpó ɖokpó gbɔn. Dan nɔ ná nǔɖé ba yě te mɛ, bɔ dan to hwɛndo mitɔn mɛ. Mǐ mɔ ɖɔ kókwe. Gǔ kókwe mǐ ylɔ́ ɖɔ kabǐ. Gǔ kwékwe, gǔ kwékwe. Ɖó mǐ mɔ kókwe lɛ́ɛ ma é gbɔn vo kpɛɖé. Azɔn tɛ́ wɛ kókwe lɛ́ɛ dó wa ɖo xɔ dan ɔ́ mɛ? Nǔɖuɖu étɔn nɛ́, ɖó nɛ́ to xɔ lɔ mɛ fínɛ́, gbɛ̌ étɔn lɛ́ɛ ná nɔ wá. Yě ka wá, é ná yí jǒnɔ ma. Donc mǐ ná mɔ ahan víví lɔ súsɔ nɔ nɔ fínɛ́. Donc gǔ kwékwe mɛ nɔ hán to xɔ étɔn mɛ, ahan víví mɛ nɔ hán to xɔ étɔn mɛ, sin mɛ nɔ hán xɔ étɔn mɛ. Ɖó hwenɛ́ gbɛ̌ étɔn lɛ́ɛ ná wá yɛ ma ná nyɔ́ ɛ nɛ́. Donc énɛ́ lɛ́ɛ nɔ zé dɔn yí jǒnɔ. Donc nǔ bibɔ é nɔ ba, nǔ fífá nɔ ba, nǔ ɖagbe nɔ ba wɛ zɔ́n bɔ énɛ́ mɛ nɔ hán fínɛ́. É nyɔ́. Mɛ ce TPC yɛkpɔ́ntɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ, mi mɔ ɖɔ yɛ ɖě wá yi lɛ́ɛ mɛ, mi mɔ kókwe to sinsin to aga, mi mɔ ahan víví lɛ́ɛ to do. Mi ná nyɔ́ ɖɔ mɔ lɔ nǔɖuɖu dan tɔn wɛ nyí kókwe. Ahan étɔn nǔ víví wɛ è nɔ nu. È nɔ ɖɔ dan xó ɖagbe tɛ́ to dan sí bɔ é nɔ wa ná gbɛtɔ́, ná ɖi mǐ dó ɖó ayi dó hwɛndo mɛ? O ɖagbe ɖě to dan sí é gégé. Tó mi á se bɔ nyɔ ɖɔ dan ní dó ná mi, mɛ lɛ́ɛ tɛ́nmɛ ɖɔ dan ní dó ná mi. Mawu ní bló dan ní dó ná mi ɔ́ sú. Mɛ e nyɔ́ tínmɛ énɛ́, ó nyɔ́ ɖɔ dan é ɖó ɖagbe, bɔ nɛ́ Mawu ka ɖe jɛ ali étɔn jí alǒ wɔ sú to yiyi bɔ é jɛ nǔwatɔ́ jɛ nǔwatɔ́ gɔ́n bɔ é kan káká é dó gbigbɔ mɛ byɔ́, é ba ɖɔ tɔ́gbó yětɔn ɖé ko ɖó dan, bɔ dan énɛ́ nɔ dó ná mɛ to hɛ̌nnu yětɔn, bɔ vɔ̌ dó ná dan énɛ́ tɔn zɔ́n bɔ é wá zǐzɔ́ gbigbɔ mɛ mɛ énɛ́, bɔ hwenu e é yi bokɔ́n lɛ́ɛ gɔ́n, bokɔ́n kan nǔ bó mɔ ɖɔ dan nǔɖuɖu byɔ́ ɛ. Nɛ́ yě ɖɔ nǔ e ná mɔ lɛ́ɛ bɔ é gbɛ́ mɔ yi dan kɔn, bó xo ɖɛ ná dan lɔ, nǔ e ba mɛ énɛ́ ɖe, é ná mɔ jɛ́n. Ɖagbe to dan sí tlán. Yě ná jɛ dɔkun, yě ná bló nɛ̌ fí dan wɛ. Yi to yɛ ɖé wá yi lɔ mɛ ɖ'ayǐ, mǐ mɔ nyɔ̌si kpɛví bɔ mǐ ɖo poudre sá ná to é mɛ. Étɛ́ sinmɛ wɛ é te? Ɖó mǐ nɔ se ɖɔ dan nɔ ɖe asi, bɔ è nɔ wa dan nú mɔ ba lɛ́ɛ kpó. Mǐ ka mɔ ɖɔ mɔ̌ lɔ to yɛ lɔ lɛ́ɛ mɛ, yě to poudre sá ná nyɔ̌nu ahwlivú pɔ́npɔ́n ɖé. Mi gán ɖɔ xó kpɛɖé d'é jí ná mɛ e kpɔ́n yɛ lɔ lɛ́ɛ. É ná cɛ ná mi. Vǐ kpɛví ɖé wá fínɛ́. Un ko ɖɔ ganjí ɖɔ dan énɛ́, dǒ mitɔn dǎkɔ jí wizin dan wɛ, bɔ è jǒ é nɔ bló cóbɔ a jǒ ná tɔ́ e, bɔ tɔ́ ce ma kpé wú bó bló. Dan énɛ́ wɛ jɔ vǐ énɛ́. Nɛ̌ é ka jɔ vǐ lɔ gbɔn? Hwenu vǐnɔ lɔ to xo, nɛ́ un dó amlɔ nɔ mɔ bɔ è nɔ ɖɔ dan nɔ hɛn kwékwe, wǐin, nǔ lɛ́ɛ bó nɔ nɔ avɔ wé mɛ bó nɔ ná mì to amɛ bɔ nɔ a. Étɛ́ wɛ kpikpácá mi fí din? Un wá yi ba do ná bokɔ́nɔ ɖé kɔn hwelɔ́nu, bokɔ́nɔ mlɔ́ xwe a? A ka kan a? Nyɛ un zé jǐbodɔxó, un zé jǐbodɔxó ná. Nyɛ kan bɔ è ɖɔ nyɛ ɖó vǐ ɖé, bɔ vǐ lɔ dan tɔ́gbó ce tɔn ná jɔ ɛ, bɔ nɔ a. Vǐ ná nukɔntɔn un ɖɔ ná vǐ ce ɖé zín nyǐkɔ ná lɛ, è ɖɔ vǐ lɔ ma wa, vǐ lɔ gbɛ́ ja. Dɔ̌n ɖě e wá ji vǐ lɔ, fí ɖé mǐ wá mɔ ɖɔ wuntun ɖě e ɖɔ é jɛ vǐ lɔ wú, bɔ mǐ wá dó tɔ́n bó hɛn yi dannɔ lɛ́ɛ gɔ́n, bɔ é ɖɔ vǐ e ɖɔ è ɖe vǐ lɔ nɛ́. Donc ɖěe vǐ ce lɔ xo gbɔn é nyí gbɔn wú nɛ́, dan lɔ wɛ jɔ ɛ. Abe dan lɔ wɛ jɔ ɛ. Wɛ jɔ ɛ. Bɔ é nyí dan lɔ sín asi. Xomɛ hwɛ, dan lɔ sín asi wɛ xomɛ hwɛ. Ɖěe mi to yɛ lɔ kpɔ́n ná, mǐ mɔ ɖɔ to ɖɔ su ɖɛ xo ná dan. Ní xo lɔ mɛ wɛ é nyɔ́ ɖɛ lɔ te a, kabǐ ɖěe yě ji kpó wɛ mǐ ná kplɔ́n nǔ ɖe nyí ɖě nɔ xo ɖɛ ná dan gbɔn, ɖó é nyí nǔɖé kpácá mǐ kpɛɖé. Ní nǔɖé ka kpácá nyɛ, mɛ e nyí yɛkpɔ́ntɔ́ lɔsú mɔ̌ ná kpácá yě ɖó nɛ́. Mi ka ɖo fí din fí, jlɔ́jɛ nyí yě dó kanbyɔ́ mi. É ná cɛ ná mi mɔ, nɛ́ ɖɔ nǔɖé ma jɔ we, bɔ è tɛ zé ná we ɖɔ a ní bló, é ná kpo d'é go. Mawu wɛ ko ná ɛ zɔ́n dɔ̌n, dan lɔsú ko ná ɛ zɔ́n dɔ̌n, hwɛ̌ bɔ ɖěe è ji, yě wá fɔ Yɛsu tɔn bɔ é jɛ ali lɔ jí, hwɛ̌ bɔ ɔ́ sɔ́ xo ɖɛ. Nɛ́ mɛ kpé bó tɛ wá dè mǐ fínɛ́, bɔ ma xwé gbe, yě mɔ vǐ nɛ́ kpó nɔ xo ɖɛ bɔ nǔɖé ba mɛ lɔ ɖe nɔ mɔ. Wěxɔmɛ é ka, vǐ lɔ ka wěxɔmɛ yi. É wěxɔmɛ yi. Bɔ na wɛ é ná ba yi gbɔn to wěxɔmɛ kpódó vodún e zán ali jí ɖe kpó din fí e, ɖó mǐ mɔ ɖɔ égbé din fí e, yě ɖó wěxɔmɛ dandan. Vodún ma gbɛ́ ɖɔ ma jɛ wěxɔmɛ. Tito tɛ́ mǐ ba yi kpé kú wɛ ná wěxɔmɛ yi tɔn? Wɔ su nyɔ́ programme étɔn lɛ́ɛ. Nyɛ ma tɛ má nɛ́, wɔ su wɛ má nǔ étɔn. Ɖó nɛ́ nyí un bo tɛ má nɛ́, nǔ e jló e wɛ é ná wa. Ɖěe é nyɔ́ gan e mɛ é nɔ fɔ́n étɔn, bó nyɔ́ azǎn ɖé gbe nɛ́ xo ɖɛ ná dan lɔ ɖe lɛ́ɛ. Nɛ́ mɛ ɖěvo tɛ sɔ́ ɖɛ ná xo, é nyɔ́ programme ɖě é nɔ to kpó mɛ lɛ́ɛ kpó ɖɔ mi wá hwelɛ́nu má xo ɖɛ a mi. É to école étɔn fín bɔ é sɔ́ azɔ̌ wa ganjí. Mɛ ce TPC yɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, fí e mǐ hɛn jɛ din fí e, mǐ ná gɔ́ wá Dah Lɔɖé Logbo Richard dè. Bɔ xó e xó kpataki, nǔ e yě zin ɔ́, nǔ e yě nɔ wa ná gbɛtɔ́ bɔ é nyí ɖagbe, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ to mɔ dó é sí, yě ná tó mɔ ná mǐ kpɛɖé. Mɛɖaxó. É si ɔ́. Étɛ́ mǐ zin ɔ́ tawun bɔ yě ná mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ wá mǐ dè lé din? Ɖó mǐ nɔ ɖɔ xó ɖé lɛ́ɛ bó nɔ ɖɔ mɛ ɖokpó wá gbɛ éhé mɛ, jǐ wɛ zé hlán, bó ka má azɔn ɖé lɛ́ɛ ɖɔ ní wa, bɔ mǐ gbɔn azankan alɔkpa alɔkpa mɛ dó wá gbɛ lɔ mɛ. Azankan ɖé mǐ lɛ́ gbɔn dó wá é wún n'i, mǐ kplɔ́n afɔ titɔ bó nɔ kɔ káká é ma yi. É wá nyí ɖɔ tɔ́gbó lɛ́ɛ sín nǔ lɔ kɔ mǐ wá sín ayǐ ɖó. Ényí ɖɔ mlɔ alɔgɔ́ e jǐ e ná ɖɔ è ní ba sí anɔ̌zo mɛtɔn to nǔmɛsɛn sín ali ɔ́ jí, étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌, étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ wɛ è sixú mɔ yi to mǐ dè, bɔ é nyí ɖagbe ná gbɛtɔ́, bɔ gbɛtɔ́ ná vo? Nɛ́ nyí nyɛ dè ján wɛ, tíntán Mawu lɔ ján wɛ un zin ɔ́, ɖó a nǎ wa nǔ kpó gbɔn fí Mawu lɔ ján wɛ. Nɛ́ mǐ gbɛ́ xomlá Mawu kpó alɔgɔ́ Mawu tɔn kpó, nǔ kpékpé ɖé mɛɖé tɔn gbě tɔn wá dè mì, bɔ un gbɛ́ kanbyɔ́ Ofá Ɔhúnmila bɔ é ɖɔ bló gbɔn lě, nɛ́ un bló gbɔn, mɛ lɔ ná mɔ ján wɛ. Mɛ e nyɔ́ mi lɛ́ɛ nyɔ́ mi. Donc nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖě kpékpé ɖě gbɛ́ tɔn gbě tɔn wá dè mì ɔ́, bɔ é gbɛ́ kanbyɔ́ bɔ un kanbyɔ́ Fá ɔ́, nɛ́ Fá ɖɔ bló gbɔn lě, nɛ́ un bló gbɔn ɔ́, mɛ lɔ ná mɔ ján wɛ. Ɛɖi étɛ́ lɛ́ɛ kɔ, étɛ́ lɛ́ɛ kɔ mɔ̌, ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tíin din fí bó nɔ to vǐ dín bɔ é ma mɔ ji. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tíin din fí bɔ azɔn li nɔ sú dó yě. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tíin bɔ hwɛndo wɛ ma myɔ bɔ tukla mɛ jɛ́n nɔ te xéé bɔ é ma vo ɖě kpé. É ná cɛ ná mi côté énɛ́. Nǔɖé ma wa gbɛtɔ́ gbɛ mɛ fí, gbɛtɔ́ mɛ vo. Nɛ́ problème ɖé kpékpé jɛ́n bɔ mɛ lɔ wá dè mì, vǐ e ma mɔ ji ǎ, azɔn e kplɔ́n bó ma azɔn mɔ ǎ, alo diplôme ɖé ɖó bó ma diplôme lɔ zín nukɔnyiyi mɔ ǎ. Bɔ un kanbyɔ́ fá, alo kan étɔn ma sɔ́ fí fɔ́n, alo okan lɔ nɔ fɔ́n ma ná vǐ kɛ́n, alo ajɔ̌ e kplɔ́n, bɔ nǔsatɛn étɔn ma sɔ́ to yiyi, bɔ un gbɛ́ kanbyɔ́ fá. Nǔ e ná bló ná mɛ énɛ́, nɛ́ aɖǐ wǔ e ná yi lɛ tɔ tó a? Aɖǐ ná bló nɛ́ bɔ é ná lɛ a? Parfum ná bló nɛ́ a? Avɔ̌ mǐ ná sa hwɛ̌ a? Odan kɔn ná yi a? Ahǒ kɔn ná yi a? Ogǔ kɔn ná yi a? Xɛvizo kɔn ná yi a? Nɛ́ un gbɛ́ ɖe aɖǐ ɖɛ ɖě to nǔ e mɛ ná mɛ ɔ́, é ná mɔ nǔ e ba é ɖe ján wɛ. Mǐ ɖɔ nǔ dó mǐ gbá bó ná nukún jɛ go mǐ ná é ba é ɖɔ mɔ̌ lɔ, azɔn ɖé jɛ é ɖɔ mǐ ná wa to gbɛ mɛ. É ɖe mǐ lɛ́ káká jɔ amɔ lɔ wú lɔ kɔn mǐ sí ayǐ ɖó. Ama ɖé yě mɛ yɛkpɔ́ntɔ́ TBC tɔn lɛ́ɛ yě mɔ wá yi káká sɔ́ ɖó. Ama énɛ́ lɛ́ɛ étɛ́ wa yě ɖe hwɛndo lɔ mɛ ɖó? Mǐ ɖɔ yi wá hwɛndo mɛ e nyí hunsɛntɔ́ abǐ jɔ amɔ nǔmɛsɛntɔ́ lɛ́ɛ kɔn, bɔ è ka wá mɔ ama, mǐ ɖó wá kanbyɔ́. Ama énɛ́ lɛ́ɛ, mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ jló ná nyɔ́ ama ɔ́ lɛ. É ná cɛ ná mi, a nyí nǔwatɔ́, a ɖó ná ɖó ama to hunkpá towe mɛ. Ɖó nú a ma ɖó ama to hunkpá towe mɛ bɔ zǎn kú mɔ̌, bɔ mɛ wunmɛ ɖé lɛ́ɛ yě wá, bó hɛn azɔn wunmɛ ɖé lɛ́ɛ wá. Bon, bɔ é ka ɖó besoin ɖɔ a ɖó ama ɖé kpékpé sín hudó bɔ a ma ka ɖó ama énɛ́ to kpá mɛ, zǎn mɛ a ná tɔ́n bó to ama ba kpé a? Wɛ zɔ́n mǐ nɔ dó ama vívɛ́ ɖé lɛ́ɛ ɖó xwé gbe dandan. Donc ɖě azɔn ɖé wa ama énɛ́ lɛ́ɛ ɖe ɖokpó ɖokpó wú nɛ́. Ɖokpó ɖokpó wɛ ɖó azɔn étɔn fínɛ́. Mǐ dó ama vívɛ́ dó xwé gbe, bɔ é to xwé gbe, bɔ mǐ ka sɔ́ nɔ se mɛ lɛ́ɛ ɖɔ mɔ̌ lɔ, yě nɔ dín ama ɖo zǎn mɛ. É ná cɛ ná mi. Mɛ e ɖɔ mɔ̌, é ɖo lǎlo bǐ wɛ. Yě nɔ gbɔ azɔn zǎn mɛ, yě nɔ dó xo zǎn mɛ, yě nɔ ji vǐ zǎn mɛ. Ama ɖó su étɔn, alɔ ɖě jí a ná nɔ bó yi ba gǎn ɖé kpékpé mɛ kpowun wɛ. Ní a nyí ɖɔ mì ná yi ba ama bɔ é ná syɔ́ we. Kánfan kánfan, a ma ná dɔ́ dɔ̌flu. A ma ná dɔ́ dɔ̌flu hwɛ̌ bó yi é kɔn. Ní a ma gbɛ́ dɔ́ dɔ̌flu gbɛ́ to gbe towe jí ó jɛ fínɛ́. Gbɛtɔ́ e ma ná fɔ́n é ɖó nyǐ ma. A ná fɔ́n ɖɔ mɛ ɖaxó fɔ́n, kɛnklɛ́n dín a yí we. Adǎn lě lě gbo mɛ lě, bɔ a ná mì acɛ cóbɔ ná zán nɛ́ ní mɔ nǔ e ba é ɖe wɛ zɔ́n bɔ émí wá. É ná fɔ́n bó ná we jɛ́n ma. Gǎn lɛ́ɛ bǐ mɛ nɔ ba ama bɔ un se ɔ́. Yě nɔ kan xó byɔ́ mǐ lɛ́ɛ ɖó azɔn mǐtɔn, xó e nɔ kanbyɔ́ mǐ, mǐ tɛ ɖɔ káká bó jɛ te sɔ́n xɔ mɛ fí din. Yě ná kan mǐ ɖɔ mlɔ xó ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é kpo ma kanbyɔ́ jǒnɔ ɖé mǐ yí. Wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖɔ é ɖó ninɔmɛ ɖé nɔ nɔ bó dó nɔ dín ama. Ɖɔ ama ná dɔ̌flu bó mɛ lɔ nɛ́ ta wúvɛ́ mɛ wɛ zé wá nɛ́. Yě nɛ́ ka nɔ kpódó madame kpó ɖo xɔ mɛ bó ɖo flɛ́n bɔ nyɔ́ mlɔ é kan sɔ n'i bɔ è ka fɔ́n zǎn 10, 15 gligli bó zé mɛ lɔ wá. Na wɛ a nǎ ba yi gbɔn do hwenɛ́nu lo? É ná cɛ ná mi, ní a nyí nǔwatɔ́, nyɔ̌ ba yi préparation lɛ́ɛ bǐ ɖó te wɛ. Mǐ mɔ kpá ɖé mɛ mǐ byɔ́ to gǔ kɔn, bɔ lɛ̌gba ɖé to fínɛ́. Bɔ lɔ̌ba ɖé fínɛ́. Mǐ mɔ lɔ̌ba ɖé to fínɛ́ bɔ amasin d'é mɛ. Nɛ́ ká ɖé kpékpé wá. A ɖó ayi lɔ̌ba énɛ́ kɔn hwɛ̌ dandan bó yi sla wǒ ná ɖě we. Ní a dɔ́ dɔ̌flu hwelɔ́nu. Ɖó a nyí súnnu ná wa nǔ étɔn, a nyí nyɔ̌nu ná wa nǔ étɔn, nya wɛ nɛ́ jɛ gǎn ɖé lɛ́ɛ mɛ. Donc a nǎ yi lɔ̌ba énɛ́ kɔn yi sla wǒ hwɛ̌ dandan, nɔ yi sla wǒ ján wɛ. Hwɛ̌ bó nɔ wá mɛ lɔ gɔ́n, bɔ ní nǔ e nǎ wa ɖě ná yi gbɔn, nɔ jɛ mɛ lɔ sín azɔn jí. Mɛ ce TBC yɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, ɖi lě e mi to kpíkpɔ́n mǐ gbɔn, nǔ e mi ko mɔ wá yi lɔ lɛ́ɛ wú jínjɛ́n sɔ́ xó kanbyɔ́ ɖó. Ɖó hwenu e mǐ yi gǔ kɔn, mǐ ná mɔ ɖɔ mǐ mɔ lɛ̌gba ɖé to flɛ́n, é ɖo lɛ̌gba énɛ́, ɖó mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ lɛ̌gba nɔ tɔ́n ná yě, bɔ yě sɔ́ ma ka ɖó lɛ̌gba, yě nɔ xo ɖɛ ná yě to lɛ̌gba énɛ́ ɔ́ kɔn, bɔ mi ko se bó mɔ to yɛ lɔ lɛ́ɛ mɛ. Mǐ ka sɔ́ kpɔ́n xɔ ɖé mɛ flɛ́n bɔ mǐ mɔ yě bɛ́ ozɛ́n dó flɛ́n bɔ amasinzɛ́n, yě ná la wǔ, bó ná sla wǔ. Énɛ́ lɔ mɛ un ɖe sɔ́n bó dó kanbyɔ́ Dǎlɔ ɖé Logbo Richard mɔ lɔ. Ényí ɖɔ mɛ ka jɛ gǎn lɔ mɛ bɔ yě lɛ́ kpódó ya mǐtɔn kpó to kpɔ́ bɔ adǎn ka gbɔn yě zé wá, nɛ̌ é ná ba yi gbɔn? Wɛ zɔ́n ɖɔ mì ɖɔ mɔ lɔ, wɛ zɔ́n xɔ ɖé mǐ mɔ flɛ́n bɔ zɛ̌n d'é mɛ, bɔ nǔ lɛ́ɛ to flɛ́n, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, yě ná yi bó có awǔ to énɛ́ ɔ́ kɔn hwɛ̌. É ba yi ɖɔ yě hwlɛ́ awǔ énɛ́ ɔ́ dó te dó flɛ́n hwɛ̌ kpódó nyí ɖɔ gǎn ɖé kpé mɛ bɔ yě tɛ to alɔkpa ɖé jí, yě ná ba yi hwɛ̌ kpódó sigan dó wá sɛkpɔ́ mɛ ɖě é ma nɔ ná. Mǐ ba sí gbá wú dó xógbe énɛ́ mǐ ná ɖó nyí nɔ má kanbyɔ́ mi. Yě ná kanbyɔ́ mi lɛ́ɛ, gbe tɛ́ mi ná wá ná, gblǒ tɛ́ mi ná ná yě, wɛ zɔ́n jɛ lɔ gǎn lɔ xo, yě nɔ nɔ kpɔ́ bó dó dó xyá ɖó mɛ hwenu. Mi ka dó wá ɖe fí e mi mɛ atɔn, ɖó mɛ atɔn nɔ ɖɔ, ɖó mi lɛ́ɛ mi sí jǎ mɛ dɔn. Mɛ ɖaxó mitɔn, mi ná ɖɔ kpɛɖé dó yɛ jí ma. Ɖó mɛ e ɖo kpíkpɔ́n lɛ́ɛ, yě ná kan xó byɔ́ ján wɛ. É ná cɛ ná mi. Ahóvi wɛ nyɛ sú. Ɖó mi se Logbo. Donc mɛ awe wɛ to tɔ́ mǐtɔn Dǎ Akɔjí Asɔgba é ji gbe ɖokpó, mɛ súnnu awe. Kpó ɖiɖe un ɖɔ ná mi ɖɔ Dǎ Akɔjí Asɔgba tɔ́ ce, é ma yi tɔ́ étɔn sín azɔ̌ bó yi wa gbɔn. Ɖó é ji vǐ au moins vǐ ɖě é ji ɔ́, 21 kúdó e, vǐ 21 kúdó tɔ́ ce. Bɔ otɔ́ étɔn nɔ ɖɔ n'i ɖɔ mɛ ko nǔ e kɔn émí ɖe nɛ́ nyí lɔ bo ylɔ́ ɖɔ nǔ, adǎn ɖě gbigbo é ma gbo e. É ɖɔ mɔ̌ nɛ́. É nɔ ɖɔ mɔ̌ nɛ́. Donc tɔ́ ce ɔ́ ba yi mɛɖé bɔ é yí wǎn ná Fanfún, nyɔ̌nu é yí wǎn ná, é nɔ da asi. A, é da, 32 wɛ é da. Asi 32. É da ka da alɛnɔ, é mɔ alɛnɔ ali jí bo kplá ɛ wá xó ná amasin ká bɔ é gbɔ. Bɔ é da. Bɔ é da. É ji mì, é ji mì tawun. É ji, é ji. Bɔ yɛ din nɛ̌ ma ɖo ná gboja gé nɛ́ wɛ. Nǔ wa tɔ́ mɔ nɔ ɖó asi gbɔ nɛ́. Nɛ̌ ma ɖo din? Awe, awe ɛ fɛn. Amɔ̌ é wé ja. É agbɛ́ wá ma ɖó mɛ ɖě a zé zɛ̌n wá dě, mɛ ɖě a zé atín wá dě. Gbɛtɔ́ jɛ́n nya bló xá o ma. Mais Yazu, agbɛ́ yi 32 lɔ nɛ́ mɔ. A ma jɛ 32 amɔ̌ é bo hwe ɔ́, é gǎn nɔ atɔn jí alo ɛnɛ jí kpowun bɔ mǐ. É ti gǎn zɔ ajɔ. Awo, é ma zɛ nɛ́ wɔ o. A ma gǎn si adǎn nɛ́. Ma adǎn. Ɖo awǒvi lɛ́ɛ wɛ jí. Mais nǔ e mǐ ɖɔ ɔ́, ɖó mǐ ko ɖu nǔ ɖé lɛ́ɛ, nǔ e mǐ ɖɔ acɛ ná jɛ jɛ, é ma. É nyɔ́, é nyɔ́, é nyɔ́, mǐ ɖɔ xó dó awǒvi tɔn jí. Donc awǒvi lɔ, hwenu tɔ́ mǐtɔn ji mǐ hwelɔ́nu. Donc tɔ́ ce nɔ dó vɔ̌ ná nǔ. Nɛ́ ma nɔ mǐ wɛ a? Nɛ́ ma nɔ kan xó ɖé byɔ́ vǐ ɖé, asi étɔn lɛ́ɛ ɖé ma nɔ vǐ ɖé ma nɔ kanbyɔ́. Adavo. Vǐnɔ ɖě sin nǔ kɛn, sin ajǎ kɛn ɖo nǔ jí. Wɛ nɛ́ ɖɔ mì ɔ́ sɔ́ ná kpé nukún vǐ lɛ́ɛ go. Vǐ lɛ́ɛ go. Ɖó ɖě da 32 lɔ lɛ́ɛ, é nyí atɔ́jú towe wɛ gán gán. Awɔ, atɔ́jú towe wɛ, ma nyí ɖɔ a nyí avǐ jí awɔ gan mɛ. Ɔ ma ka nyí nǔwatɔ́. É ɖó tɔ́ étɔn jó lɛ́ɛ nɛ́. Mɛ e mlɔ yí mlɔ ya wozán, mɛ e nyɔ́ ɖě nɔ da asi tɔn lɛ́ɛ kpó ɖě nɔ gbɔ azɔn lɛ́ɛ kpó. É nɔ da asi ga. Ah, nyɔ, é bo dɔn da asi ma kpɔ́ kpɔ́. Mais énɛ́ lɔ wɛ ɔ yi ɖ'é mɛ. Wɔ yi kpó. Amɔ̌ égbé din. Ɖě ná dó xo bɔ ná ji vǐ, ɖě ná gbɔ azɔn. Wɔ yi ɖ'é lɛ́ɛ. Yi ɖ'é lɛ́ɛ. Amɔ̌ ɖě ná hwlɛ́n vǐ lɛ́ɛ. Wá hwlɛ́n asi yɛ. Awe énɛ́ lɛ́ɛ o dɛn dó e. É ma yi. Awe ma. É nyɔ́ mɛ adida bo jiji kpo. É ma yi énɛ́ lɛ́ɛ o. Eyɔ. Sɔn mi bɔ. Donc bɔ hwelɔ́nu ɖó yě kpin tan ná mì, éyá ce kpin tan ná mì yɛ. Donc é mu nɔ nɔ ná mì, mì nɔ jɛ ɖɔ mɛ ɖawo. Hwlɛ́n vǐ lɛ́ɛ ná mi bo. Wɔn ɖɔ gle mɛ yé mi ɖó gle nyɔ́ wɔn lɛ hwelɔ́nu. Donc fí éyá ce, é nɔ ɖiɖɔ kákáká, é jɛ kpé kpó yi gle mɛ bɔ é ma nɔ ná awegɔ́ ce ɖɔ. Donc bɔ é sɛ́ mɛ dó káká é ná wá, awegɔ́ ce ɖɔ é ma sɔ́. É yi nǎ ké mɛ. É ma yi nǎ ké mɛ. Abi, ɖó nǎ ké mɛ awǒvi nɔ yi. Mɔ̌ wɛ. É yi nǎ ké dagbe. É da nǎ ké. É ka da nǎ ké bo gɔ. Ó gɔ. Donc un ka ɖó asi wɔ ɖó asi ma. Donc wɛ zɔ́n bɔ wú kpó asi ɛ kpó ɛ fɛnɛ. Asi awe e ɖó ayi. Awegɔ́ lɔ wɔ, é ma wá. Mɔ wá. Mǐ ko zɔn ɛ bɔ Mawu ná agban. Mi mɔ ná agban nɛ. Bɛ xó ɖɔ mi tɛ ɖɔ ne ma hweɖénu wɛ yɛ to dida ɔ́ sɔ́ dida ma. Afɔ se ma da. Hweɖé yɛ ka da. Ya da ma. Fí yɛ da tɔ tó sɔ́ atɔ. Ya da ma afɔ se. Yabi. Mɔ wɛ. Din fí e ɖe mi xó ɖɔ ɖ'ayǐ bɔ a ja ɔ́ ɖó awe. Din wɔ din é ɖó ɖokpó hwɛ̌ bɔ ɖokpó kpo ja. Bɔ mi ka ɖɔ mlɔ mɔ ná agban. Na ná agban ná gbɔn. É nya ce ami. È nɔ ylɔ́ yě. É ɖó fí e è nɔ ylɔ́ ɖe. Fí e è nɔ ylɔ́ ahǒ lɛ́ɛ ɖe. Nyɛ mɔ nɔ ylɔ́ yě, mɔ nɔ ylɔ́ nyɛ gɔ́n. Fínɛ́ è nɔ ylɔ́ ɖɔ oo mɛɖaxó. Asi ɖěvo ɖíe awegɔ́ towe da e. Ɖě tɛ́ jí è da we zɔn? Atín tɛ́ mɛ è da we ɖe? Yě da we ɖe. Nɛ́ tɛgbɛ tín wɛ a? Jɔgbe tín wɛ a? Gbɛngbɛ tín wɛ a? É ná ɖɔ. Hweɖé mǐ lɛ́ɛ da atín lɔ, mǐ ná yi zín ná mɛ e nɔ da atín ǎ mǐ lɛ́ɛ bɔ è nǎ da, cóbɔ è nǎ wlí awe tɔn lɛ́ɛ nɛ́ bɔ é ná jɛ akpá étɔn. Donc é to mɛ e nɔ da lɛ́ɛ gɔ́n. Donc yě wɛ ná da. Yě lɛ́ɛ nɔ ɖɔ nǔɖé kpo lɛ́ɛ. Donc hwɛ̌ mǐ lɛ́ɛ ná yi bɔ ná zé wá akpá étɔn. É gbɔn vo ná nɔ mi xɔ. Awo mɛ axi mɛ bɔ è xɔ yi mɛ xɔ axi mɛ. Wɔ sɔ́ ná ɖɔ atín lě mɛ é ná da émí zɔn. È ɖó asi towe ɖě a da hi wɛ nyɔ́ ɛ. Ɖě wɔ sɔ́ ná da bɛ. Ní ka wá jɔ din bɔ wɔ ɖɔ mí ná da 32 lo, nǎ ba yi gbɔn? É ma gǎn ɖɔ mɔ̌ nɛ́ ɖó nǔ e wútu ma gǎn ɖɔ mɔ̌ ɔ́. Ah, é ná ɖɔ mɔ̌ ma. Ɖě nyɛ da wɛ é ná da ma. Ɖě un da wɛ é ná da ma. Nɔ mi ka nɔ ɖɔ nú mì lɔ, nyí ɖɔ mi ahǒví lɛ́ɛ mi wá. È nɔ ɖɔ mɛ ɖé nyí mɛxó, mɛ ɖé nyí yɔkpɔ́vú. To mɛ lɛ́ɛ mɛ nyí mɛxó. Nyɛ wɛ nyí mɛxó amɔ̌ égbé wɔ nyí mɛxó ami égbé. Ɖó yɛ wá gbɔn gǒdo. È nɔ ɖɔ mɛ wá gbɔn gǒdo nyí mɛxó. Din fí e wɔ ka nyí mɛxó ná gbɔn gǒdo din, é hɛn ɖɔ mi ná da nɛmú ɖé ma. Awo. A vɛ. Ɖě ná vivɛ ma có. Non, c'est tout. É nyɔ́. O TPC yɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, nǔwiwa mǐtɔn, hwɛndo wuntun wú lɔ wɛ mǐ to kpínkpɔ́n mi ná wiwa ɖé mǐ kɔn nɔ basi to égbé zán jí lɛ́ɛ. Mǐ ɖɔ nǔ dó mi, bó ka ná byɔ́ mɛɖaxó mǐtɔn ɖé mǐ yi da alɔ ɖé lobo Richard. Xó tɛ́ mǐ ɖó bó ná ɖɔ ná TPC sín mɛ e kpɔ́n mǐ din fí lɛ́ɛ, étɛ́ mǐ ɖó bó ná ɖɔ ná yě, bó ná ná mɛ ylɔ́ kan mǐtɔn ɖó é nɔ wá jɔ, bɔ è nɔ ɖɔ émí to mɛ lé din. Un ɖɔ nú dó mɛ e to kpínkpɔ́n mì gan ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá ɖɔ Mawu e dó ɖokpó ɖokpó yětɔn é ná ná yě kanmɛ syɛ́nsyɛ́n wǔyɛ́yɛ́ afɔyɛ́yɛ́. Nǔ mɛ e sɛn yi agǒ sɔ́ nǔ wɛ kɛ́zɔn hwɛndo yě lɛ́ɛ ná ná yě kanmɛ syɛ́nsyɛ́n wǔyɛ́yɛ́ afɔyɛ́yɛ́. Bɔ nǔ e nǔbúdo bó dó bú dó yě lɛ́ɛ, Mawu ná ná yě bɔ yě ná mɔ nukúnnú jɛ bó ná sin gǎn ɖo awǎjijɛ. yěɖée lɛ́ɛ tɔn, ɖó ná nyí gbɛtɔ́ vo, mi ná ɖu miɖée lɛ́ɛ sín gbɛ. Donc Mawu ná ná vivo yě. Donc numéro ce, un ɖó 96 76 45 10. Donc numéro ce ɖokpó nɛ́. Awegɔ́ ɔ́, é nyí 65 23 27 01. Numéro ce awe ɖě un ɖó lɛ́ɛ ján nɛ́. Hwɛkpó mɛ ɖó ta nǔwiwa mǐtɔn hwɛndo wuntun égbé tɔn. Dah Lolé Logbo Richard, vodún nǔmɛsɛn ɖě to hwɛndo lɔ mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ. Un ɖi mɛ mǐ ná mlá yě cacacaca kpɔ mǐ ná kpɔ́n. É ná cɛ ná mi. Nukɔntɔn ɔ́, ná bɛ́ zɔn Odanjí. Olúkosɔ Ɔba, Odan, mǐ wɔ xwe kɛ́n awǒ osúgbɛnɔ. Húzúhúzú 100 xázáxázá 100 kaka nɔ dó gbe ɖo akéya mɛ. Mǐ sɔ́ nɔ ylɔ́ ɖɔ mami awǒ osúgbɛnɔ. Húzúhúzú 100 xázáxázá 100 kaka nɔ dó gbe ɖo akéya mɛ. Mǐ sɔ́ nɔ ylɔ́ ɖɔ danlisa awǒ osúgbɛnɔ. Húzúhúzú 100 xázáxázá 100 kaka nɔ dó gbe ɖo akéya mɛ. Hwi wɛ nyí sin gbɛ tɔn, wěziza gbɛ tɔn, fífá gbɛ tɔn, nǎ ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ tɔn. Dans un côté nɛ́. Mǐ ná tɔ́n fínɛ́, bó ná yi Gǔjí, Gǔlaka ye Salimavia. A ɖo ali ɖé sú mì wɛ nɔ ɖe, nɛ́ bo kɛnklɛ́n bo ɖe ali ɖagbe ná Benɛ́ to lɔ, to lɔ bǐ, ná azɔn e wá gbɛ lɔ mɛ din bɔ axwá to te aɖisí amyɔ, nɛ́ ní kɛnklɛ́n bo bɛ́ azɔn nɛ́ bo kun do bo ɖi, ná toví lɛ́ɛ, togán lɛ́ɛ, mɛ lɛ́ɛ bǐ ní mɔ vivo, to ní fá. Mǐ tlɔ́n fí nya, mǐ ná yi Lɛ̌gba Gbóginya gbɔn Demasú Dexɔ́. É ɖɔ mì wɛ nɔ wá yi bɔ nǔɖé mɔ jɔ, mì wɛ nɔ ɖɔ bɔ nǔɖé mɔ jɔ. Mǐ ná vɛ ɖɔ ní kɛnklɛ́n bó zé fífá ɖagbe bó kɔn ɖó gbɛ lɔ jí, to lɔ jí. Ná mɛ e nyí mɛ bó ka sɔ́ ɖó linlɛn télé xwé étɔn, bó zé ɖɔ yě ná ɖe mǐ mɛ e nǔwatɔ́ ɖé lɛ́ɛ tɔ́n, nɛ́ kɛnklɛ́n bó zé fífá ɖagbe, nukún ɖagbe dó kpɔ́n mɛ mɔ̌hunkɔtɔn, dó kpɔ́n nukɔntɔ́ lɛ́ɛ bǐ kpó, ná yi yětɔn ní nyɔ́, gigo yětɔn ní nyɔ́. Ɖó mɛ e wa ɖagbe ná Mawu, é ma ná ba kpo kpɔ́n gbeɖé, mɛ e ka sɔ́ wa ɖagbe ná jɔwámɔ, é ma ná ba kpo kpɔ́n gbeɖé. Ɖagbe ná nyí télé xwé lɔ tɔn afɔ́nzǎn gúdo, bɔ nǔ e hú gǎn mɔ̌ bó nyí ɖagbe ná nɔ xá ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ tɔn. Nɛ́ nyí mɛxó lɛ́ɛ gbɔn ɖɔ bɔ acɛ ɔ́ jɛ jí. Mǐ nyɔ́ ɖɔ kpó ma nyɔ́ ɖɔ kpó hǔn, acɛ ní jɛ jí lóo. É nyɔ́. Bé mɛ ce TPC yɛkpɔ́ntɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ, mǐ wá vɔ nǔwiwa éhe tɔn. Bó ná ɖɔ mi ɖɔ mi nɔ tíin to acéjí hwekpókpónu to jlɛ̌ lɛ́ɛ mɛ, nǎ dó nɔ se nǔwiwa e nyí hwɛndo wuntun, hwɛndo towe, nǔ e d'é mɛ lɛ́ɛ a ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ go, akɔmímlá towe, nǔmɛsɛn to hwɛndo towe mɛ, énɛ́ lɛ́ɛ kpó su e nɔ nyi dó hɛ̌nnu towe, a ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ go. É ná cɛ ná mi. Nɔví mitɔn, xɔ́ntɔn mitɔn, Pascal Xosso, mǐ yi jlɛ̌ mitɔn nú mɔ̌.